Her köşesi ayrı güzel olan ülkemizin ormanları bu görsel şölende başı çekiyor. Ormanlar yağışı etkiliyor, suyu susuyor. En önemlisi de gezegenimizin akciğerleridir. Son yıllarda aldığımız orman yangını haberleriyle ciğerlerimiz yandı. Orman yangınlarında topraktaki canlı ve cansız örtü yok olduğu için doğal afetlerin de sayısında artış oluyor. Sizler de bu faciaya sebep olmak istemiyorsanız, yaktığınız ateşi söndürdüğünüzden emin olun. Asla sigara izmaritini doğaya atmayın. İzmaritler doğada 3 yılda yok oluyor arkadaşlar. Umarım orman yangını haberi almadığımız bir yıl olur. Bu videoyu görmesini istediğiniz arkadaşınıza yollayın. Unutmayın ki doğayı korumak insanı yaşatmaktır. Ormansız bir yurt vatan değildir.